Noch eemol goot Morjes aula. Vondoag es een Dankfast, Danksagunk, saj wie, ooda een Erntedank, opp Huachdietsch een Erntedank. Un ekj saj daut wie sent dankboa un jesäajent. Wie wellen vondoag een Dankfast fieren. Un daut haundelt sikj nich bloos om de Arnt, ooda de, jo, de Korn un Schaublen un aul de Dinja waut wie jekjräajen haben dit Joa. Daut es bloos een Dankfast. De gaunze Dankfast, dee funk väle Joaren trigj aun. Un dan kjeemen de Menschen toop un dee hauden waut jeakat un von äare Stap brochten see Dinja toop. Un daut wia werkjlich von äare Arnt brochten see waut toop un säden: "Dit es ons Dankfast." Un ekj kjikj daut een bät no dise Wäakj, doa sent äwa 15 Lenda, waut doa aula een Dankfast fieren doonen. Opp irjent een Wajch doonen see Dankfast fieren en veschiedne Lenda. Un wie sent uk een Poat von daut. Wie wellen vondoag uk bloos Gott danken fa de goode Arnt un fa väle aundre Dinja. Ekj weet nich aus jie dän Deepa-Video jeseenen haben väaje Wäakj, waut wie hauden, oba en dän Deepa-Video, daut nanen wie uk Dankfast. Un wie nanen doa veschiedne Dinja opp, wuafäa wie dankboa sent. Ekj jinkj hia ieescht derch de Kjinjakjoakj derch un de Pastor doa, dee fruach: "Fa waut sent jie dankboa?" Un dan wia daut, some dee säden: "Well, fa miene Elren un fa mienen Dad un fa soone Dinja," säden see doa, "fa mien Hus." Un eena dee säd: "Fa de Videogame" un soo wieda. Oba wie haben aule Dinja, wua wie kjennen fa dankboa sennen. Ekj docht dise Wäakj äwa daut, dise Jeschicht, waut wie haben en Lukas 17. En Lukas 17, daut es wua Jesus de 10 Lepra heelen deed. Dit sent Menschen, waut äa Kjarpa sea krank wia. Un to dee Tiet, wan een Lepra wia, dee must wua apoat jesat, dän hauden see to Sied jedonen, dee kunn nich mank Menschen sennen. Un dan, wan doa wäa aunjegonen kjeem, dan musten see aula schrieen: "Onrein, onrein, komm nich dicht bie, komm nich hia dicht bie ons, wan wie sent onrein, du woascht uk de Krankheit äwaschlapen." Soo, "Onrein, onrein," musten see dan sajen. Daut wia daut Jesaz. Un hia sent 10 Onreine, waut doa saten. Un opp eemol sitt eena Jesus, dee kjemt doa aunjegonen. Un ekj stal mie soo väa, dee vetalt waut een bät soo sennen wia, dee waut hee sajcht, jo, mie sitt soo, daut Jesus waut doa aunjegonen kjemt, soo sent wie ons aula eenich, wan dee dicht bie es, woa wie aula schrieen: "Onrein, onrein." Un dan sajcht de eena opp eemol: "No, no, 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 wacht mol een bät. Wuarom wudd wie daut doonen? Ekj hab jehieet," sajcht de aundra, "daut Jesus deit heelen. Wuarom wudd wie nich bloos de Jeläajenheit nämen, seenen aus hee ons woat heelen?" Un dan dee vetalen doa han un trigj soo daut. Un oba see, ekj stal mie soo väa, see woaren sikj aula eenich, wan daut sajcht, daut see schrieen lud. Un aus Jesus hia dichta bie kjemt, dan doonen see daut Jesaz nich hoolen. See gonen bie daut Jesaz, stonen sikj aula toop un schrieen sea lud un sajen: "Meista, hab du, hab mercy aun ons, Metleet aun ons, hab Metleet aun ons, Jesus. Wie sent onrein, kaust du ons heelen?" Un Jesus, dee kjemt noda un hee sajcht: "Stot opp un got, stalt junt ver de Priesta." Un see stonen opp un see gonen. Un de Bibel sajcht, wäarent see jinjen, see sent oppem Wajch un see gonen, opp eemol dan sent see gaunz jeheelt. Sent gaunz rein, sent gaunz jeheelt, äare Lepra-Krankheit es gaunz wajch. Un daut sajcht, eena von dee, dee dreit sikj om un kjemt trigj no Jesus. Ekj weet nich, wua de aundre näajen sent jebläwen, oba ekj jleew, dee lot am rannen. Sent jeheelt un see sajen: "Ekj sie rein, ekj sie jeheelt," un gonen no äare Famielje, ooda wua emma daut es. Sajcht nich, wua dee han gonen, oba daut sajcht eena, dee dreit sikj om un dee kjemt trigj no Jesus. Hee felt ver Jesus siene Feet un hee dankt Jesus un hee sajcht: "Dankscheen, dankscheen fa mie heelen, dankscheen fa mie rein moaken." Dise Wäakj, aus ekj aun disen Varsch jedocht, dan sach ekj daut hinja ons Hus opp de Howastapp, doa wort jedrascht. Un doa wort Howa jedrascht. Un mie foll bie von to Joa. Ekj wia doa actually aun de Sied Tun un ekj neem een Bilt auf. Un woo dee doa deed Howa heiwen to Joa. Un daut wia meistens Krut, un ekj must doa no kjikjen seenen, wua de Lien wia, wan dee wia meist krakjt nuscht jewossen. Et jeef een poa kjliene Krutbäls. Un dit Joa, aus de Sonn breed, et schwoat wia doa, von Howa jeheift, un John Deere Combine waut doa drascht, un dee rieekj daut schwoat, un doa wort Howa rauf jefieet von de Stapp met een Truck met dobbelde Aussen. Un ekj docht soo, ekj wunda, woo väl von ons woaren dit Joa om trigj gonen un sajen to Jesus: "Dankscheen fa ons Launt heelen, dankscheen fa ons Räajen jäwen, dankscheen fa ons Jesuntheit jäwen, dankscheen fa ons Säajen." Wie sent dankboa un jesäajent. Wan wie trigj kjikjen äwa daut latste Joa, un to Joa, een Joa trigj, wie wisten nich krakjt, waut daut wudd jäwen. Un daut wia noch soo haulf too aul, un waut woat et jäwen met de Covid un aul dee Dinja. Some von dee Dinja sent wie noch nich mol derch. Oba wan wie nu trigj kjikjen, dan saj wie, wie haben et jemoakt. Un Gott, dee wia met ons. Un Gott, dee jinkj met ons. Un hee haft daut Launt jeheelt, haft Räajen jeschekjt. Jo, bie ons Hus haud wie meist krakjt kjeen Räajen. Un dit Joa hab wie soon gooden Räajen jehaut. Soo, ekj well bloos ons aula Moot moaken. Wie aus Lebenswasser, well wie dee sennen, waut ons woaren omdreien un trigj gonen no Jesus un sajen: Dankscheen fa dän Räajen. Dankscheen fa Jesuntheit. Wie sent dankboa un wie sent jesäajent. Wan wie wellen en aule Loagen, well wie dankboa sennen. Un nich bloos wellen, dit es waut Gott von ons velangt. Hee sajcht: "Siet en aule Loagen dankboa." Dit es nich doano, woo junt daut jeit. Dit es nich doano, woo väl et räajent. Dit es nich doano, waut en diene Famielje aunjeit. Dit es nich, woo du die feelst. Hee sajcht: "Dit es waut ekj velang. Dit es waut ekj von junt velang, daut jie woaren aule Loagen dankboa sennen." Un ekj jleew, maunchmol vejät wie daut. Wan daut aula fein es un soon feinet breedet Schwoat es, daut de Kommen meist rieekjat, dan kjenn wie dankboa sennen. Ooda kjenn wie en aule Loagen dankboa sennen. Vondoag woa wie von dee sennen, waut kjennen sajen: "Wie sent en aule Loagen dankboa." Ekj well dise Varsch läsen en 2. Korinta, fangt en Kapitel 9, fang Varsch 6 aun. Un een poa Dinja well wie hia dit soo ruthäwen, ut daut, wan ekj derch sie met de Varsch. Oba daut sajcht: "Wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten." Un wie wudden kjennen sajen dit Joa, wie haben rikjlich jearnt. Un jieda saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Freiden jäwen un nich met Bemott. Gott es de Gott, dee met Freid jäwen, un Gott kaun daut moaken, daut jie von aule Jnodengowen rikjlich haben, daut jie to aule Tiet von aules jenuach haben un noch rikjlich Goodet doonen kjennen. Daut steit jeschräwen: "Hee haft dän Sot utjestreit un haft de Oame jejäft. Hee woat emma jerajcht bliewen. Un hee, dee dän Seimon Sot jeft", soo daut es hee, daut es Gott, un soo hee jeft ons dän Sot, soo Gott jeft dän Seimon Sot toom seien un Broot toom äten jeft, woat uk junt Sot vesorjen un daut sikj vemieren loten. Un hee woat daut Goodet doonen, hee woat daut Goodet, waut jie doonen, to eene rikje Arnt woaren loten. Jie woaren no aule Sieden han rikj jemoakt. To waut? Toom daut wie mol mea haben. Wie woaren no aule Sieden rikj jemoakt, daut wie mol mea haben. No, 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 wacht een bät. Jie woaren no aule Sieden han rikj jemoakt, toom daut jie riew utdeelen kjennen. Soo woaren väle Gott fa de Gow danken, dee wie an aunmelden. Aundre Wieed, väle Menschen woaren Gott danken fa junt, daut jie ha june Gowen jebrukt fa de Dinja, waut jie jejäft ha. Daut es waut et sajcht. Derch disen Deenst, dän jie met jun Läwen, met jun Jäwen jedonen ha, sorcht hee nich mau fa daut, waut de Heilje brucken, oba uk doafäa, daut väle Gott danken. Väle Menschen woaren Gott danken fa waut jie jedonen ha. Väle woaren Gott danken, daut jie derch disen truen Deenst bewäsen ha, daut june Woakjen un jun Gloowesbekjantnis met dän Evangelium von Christus stemmen. Väle Menschen woaren Gott danken fa junt un see woaren sajen: "June Woakjen, waut jie ha, dee stemmen met daut Gloowes, met jun Gloowen toop." Daut es nich, daut jie een Dinkj sajen un aundasch läwen. Menschen woaren junt danken fa daut daut toop stemt. Un daut sajcht: "Un wiels Gott junt butajeweenlich groote Jnod bewäsen haft, hab see een Velangen no junt, soo, un woaren fa junt bäden." Väle Menschen woaren fa junt bäden. Ekj woa doa lota een kjlien bät von räden. Menschen bäden fa ons aus Läwenswota un fa junt, fa de Dinja, waut jie doonen, fa waut jie jedonen ha äwa daut latste Joa. Wie danken Gott fa siene groote Gow, dee met Wieed nich uttoschriewen es. Un daut es wua Fernando aul een bät von rät. Doa sent soo väl goode Dinja, daut jeit bloos nich met Wieed uttoschriewen, waut Gott haft fa ons jedonen. Un wie weeten daut aul, wie haben aul eemol von jerät, daut es een jratra Säajen to jäwen aus to nämen, dee Dinja, dee sent ons bekaunt. Oba ekj well ons vondoag bloos some ideas jäwen, wua wie kjennen dankboa sennen. Wuafäa wie kjennen Gott danken, wan väle Menschen danken Gott fa junt. Ekj woa some Nummasch hia äwagonen vondoag wada. Un some, dee woaren veleicht sajen: "Hab ekj aul jenuach Nummasch jehieet, ooda wuarom doo wie Nummasch äwagonen enne Kjoakj?" Un ekj saj emma, es dit, daut Nummasch, dee moaken werkjlich een Unjascheet. Nummasch moaken een Unjascheet, wan wie räden von Menschen, dan doo wie ieescht mol sajen, soo väl Menschen, wie soo väl dusent ooda 100 Menschen toop, ooda waut emma wie dan sajen. Wie brucken Numma. Oba jieda Numma, dee haft een Nomen. Un jieda Nomen, dee haft eene Jeschicht. Wie haben aula eene Jeschicht. Jieda Nomen, dee haft eene Jeschicht. Un Gott es interessieet fa jieda Jeschicht. Un wie sent Poat von, daut dise goode Norecht woat rutjeschekjt, Gott sien Wuat woat rutjeschekjt. Un ekj saj, daut Gott sien Wuat, dee woat kjeenmol nich ladich trigjkomen. Wie aus Läwenswota schekjen Gott sien Wuat rut, jie doonen daut selfst uk. Un daut kjemt nich ladich trigj. 1. Johanes sajcht, daut aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Un dit es daut Wuat, waut nich ladich trigjkjemt. Kjemt nich ladich trigj, daut woat nich bloos doa bliewen. Un jie sent doa Poat von. Well hia bloos hastich sajen, daut Pastor John, dee deit daut Wuat fa vondoag oppschnacken un daut woat rutjeschekjt. äwa 15 Radio Stations äwa gaunz Mexiko. Ekj weet nich, aus jie noch mol Radio horchen en dise Jäajent, oba wan jie dan, dan woa jie daut Wuat fa vondoag hia von John. Hia jie daut noch mol, horch jie noch mol Radio? Jo, doa sent some, dee horchen Radio. Soo, daut Wuat fa vondoag, daut jeit rut. Un hee haft dicht aun 850 Messages jemoakt, waut doa rut gonen. Hee sett väl en siene Office un hee deit doa oppschnacken, daut Wuat fa vondoag. Soo horcht daut, wan jie kjennen, horcht daut, daut jeit no väle Darpa un äwa gaunz Mexiko woat daut rutjeschekjt. Un Menschen, dee fonen ons trigj, dee bedanken sikj, un see bedanken sikj to junt, daut jie Poat von daut sent, daut wie kjennen Gott sien Wuat rutschekjen. Daut aundre Dinkj, waut wie Poat von sent aus Lebenswasser, daut es aun dise YouVersion Bible Applikation. Soo, dit es eene App, waut jie kjennen raufholen von de Internet. Daut es fa frie, daut kjenn jie aun jun Phone aundoonen, ooda aun jun Computer, ooda wua emma daut es. Un wie aus Kjoakj, wie haben de Jeläajenheit jehaut, daut wie kjennen met YouVersion toop schaufen. Un daut wie haben kunt de plautdietsche Bibel, hia es dit soo nenn, dan nich bloos toom läsen, oba daut wie daut horchen kjennen. Ekj kjikj daut dise Wäakj een bät no, un doa sent 499 Millionen, ekj saj daut 490, oba wie kjikjen noch eemol no daut Tal opp, un ekj haud daut nich en Applikation, oba daut sent äwa 490 Millionen Devices, aulsoo aun de Phones ooda Computers, wua dise Applikation bennen es. Ekj kjikj daut no, waut een Device es, opp Plautdietsch, daut sajcht een Jeschnees. Soo, opp 490 Millionen Jeschneesen es dise Applikation aun. Okay, daut es funny, oba anyway, opp een Device. 490 Millionen, äwa 490 Millionen. Un wie aus Lebenswasser, jie aula, jie kjennen Poat von sennen von daut. Doa sent 1372 Sproaken, waut du kaust en dise Bibel finjen. Oba hia es daut Dinkj, 60, bloos 60 Sproaken haben een Audio, waut du daut kaust horchen. Un wie aus Lebenswasser haben, un jie sent Poat von daut, daut de Bibel jeit opp Plautdietsch to horchen. Un Menschen, dee fonen ons, ooda dee schriewen ons trigj, dee sajen: "Dankscheen to junt." Menschen, dee danken Gott fa waut jie jedonen haben, daut jie jejäft haben, daut wie daut haben kunt mäajlich moaken. Wie weeten daut, daut Gott haft ons jeroopt, aus Lebenswasser, om de plautdietsch rädende Welt erreichen fa Jesus. Daut es ons kloa. Un wie bliewen opp dän Roop, Gott, dee wiest ons emma wada niee Dinja, waut wie doonen kjennen. Un hia gaunz kort haud wie de Jeläajenheit, daut wie kunnen met Victor Zawadzki von Dietschlaunt toop connecten. Un hee haft en Dietschlaunt haft hee Radio Stations un uk en Russlaunt. Un wie haben jesajcht, daut wie wellen Partner sennen met am un wie wellen aul onse Information, waut wie haben, opp Dietsch, dee well wie am schekjen. Wuat fa vondoag onse Bootschoften, onse Leeda, onse Bieekja, waut wie äwasat haben. Un mie jinkj daut scheen, aus ekj daut kjanen lieed un waut fa Poat see sent. Soo, dit es de gaunze Welt hia, dit es hia Mexiko, dit es wua wie hia dit soo sent. Un dit nanen see daut Fensta, daut 1040 Fensta. Wan jie woaren Google gonen un 1040 Window, 1040 Window nendoonen, dit es waut doa oppkjemt. Dit es daut Poat von de Welt. Un de Uasoak, wuarom see daut een Fensta nanen, es, wiels dit es eene Jeläajenheit, wua de Menschen jeit to erreichen. Un dit Poat es Russlaunt hia, oba en dit Poat von dän Fensta, dit es wua eene Radio Station es, wua wie kjennen dietsche, plautdietsche Menschen erreichen met Gott sien Wuat. En dise Area hia, doa sent von 6 bat 8000 plautdietsch rädende Menschen, waut hia es dit soo wonen en Russlaunt. Dee räden krakjt soo aus wie un jie. Dee läwen dan en de Welt, sent nich em Gloowen. Un dee haben eene Jeläajenheit to erreichen derch de Radio Station, waut doa woat oppjestalt. Un dise Radio Station, de gaunze Kanal, dee heet Segenswellen, soo aus eene Wall. Un daut es hia aun von Victor Zawadzki. Hee nant daut een Plautpod, Podcast, Plautpod. Un soo, daut kjemt doa aula nenn un von doa schekjt hee daut rut. Un mie jeft daut Heenahut aun to denkjen, daut wie kjennen Poat von sennen von daut Evangelium en dit Fensta nenschekjen. De Uasoak wuarom es, twee Dredel von de gaunze Population von de Welt, von de Menschen, waut opp de Welt läwen, twee Dredel von dee, dee läwen aula hia. Aul dee Nummasch un aul dee Nomes, dee läwen en dit Fensta hia. Twee Dredel von de gaunze Welt läft hia. Daut aundre Dinkj, waut interessaunt es, dree ut fief von de Menschen, waut hia soo läwen, dree ut fief haben nich een Wajch, om daut see de Bibel kjennen horchen, daut see daut Gospel kjennen hieren, daut Evangelium kjennen hieren. Dree ut fief haben nich een Wajch, om daut hieren. Un aus ekj daut noläs un ekj wort en, wie woaren ons plautdietschet Material, aules waut wie äwasat haben, hia soo hanschekjen en dit Fensta nenn. Menschen woaren Gott danken fa junt, fa waut jie jejäft haben, daut daut mäajlich es to doonen. 68 Prozent von de Menschen, waut hia en dit Fensta läwen, sent noch nich jerieekjt met Gott sien Wuat. Meist krakjt 70 Prozent von de Menschen. Daut sajcht 3.9 Million Menschen haben noch nich daut Evangelium jehieet. Un dee sajen maunchmol, wan du west seenen, wua de gaunz oamste Menschen sent, de oamste von de oamste, dee wonen en daut 1040 Fensta. De gaunz oamste von de oamste Menschen, dee läwen doa. Ekj läs mie daut dise Wäakj no, daut de promedio, de Derchschnett von de Menschen, dee läwen aun 4000 Peso. Daut sent 200 Dolla, oba 4000 Peso dit Joa. Daut es waut dee aun läwen en dit Fensta hia. Un dan kjenn wie opp eemol sajen, wie sent dankboa un jesäajent. Gott, dee haft ons bloos butajeweenlich jesäajent. Wie hauden dise Wäakj waut Jast bie ons un dee hauden soone Buddel Wota oppem Desch jeloten, bloos een kjlien bät jedrunken. Un ekj neem dee Buddel Wota bloos un jinkj dee em Sink utdoppen. Un aus ekj daut doa derch em Sink derchschäl leet, dan foll mie bie, dise Menschen hia en dit Fensta, väle, väle, Millionen Menschen, dee gonen lang un enj met eene Wotakruck opp äa Kopp un gonen sikj irjentwua Wota schaupen ut dän River. Dee haben nich Wota. Un wie jeit daut Wota ut? Ekj säd to mienen Sän, hee saul gonen de Roosen wässren un daut schält aul äwa em Hoff, haft jejäten, oba daut sent daut, de Roosen sent nu fein jewässat. Oba wua wie daut es, es wan wie haben daut rikjlich. Wie haben daut soo rikj, wie loten daut bloos schälen. Un soo deit daut met mea Dinja. Wie haben daut soo rikj, daut nich väl waut ut. Wota, daut schält bloos. Un ekj jleew, wie sellen doa aun denkjen, wua daut jratste Poat von de Menschen läft, waut daut oamste von daut oamste sent. Un maunchmol dan sajen see, dee waut de Oame, dee sent veloaren, de Veloarne, dee sent de Oame. Oba daut es doa, wan dee en een Poat von de Welt wonen, waut soo oam es. Un wie kjennen Poat von daut sennen, om de goode Norecht hia han schekjen. Jie sent doa Poat von. Väle Menschen woaren Gott danken fa waut jie doonen, fa waut jie jäwen doonen un daut wie daut kjennen available moaken. Wan ekj saj, daut doa sent von 6 bat 8000, 6000 bat 8000 Menschen, daut es, jleew ekj, eene Kolonie onjefäa soo aus Nuevo Ideal, Durango, dan jeft ons veleicht een bät eene Idee. Ooda veleicht weet jie een bät, en woone Jäajent, ooda woo väl Darpa toop soo väl Dietsche sent. Un soo, daut es wua wie Gott sien Wuat han schekjen. Mie jeft daut sea väl Moot, daut wie kjennen Poat sennen von daut. Un en Efeesa, doa sajcht et, daut Gott, dee haft ons Gowen jejäft. Un disen Varsch hia en Reema, dee sajcht daut halpt jieren, wua de Heilje daut fält. Un wan ekj kjikj, wua fält de Heilje daut? Wua doonen onse Menschen daut? Wan et rät von Heilje, daut sent de Christen. Soo halpt jieren, wua de Christen doonen halpen. Un en Efeesa 4, doa haft Jesus ons de Gowen jejäft. Hee sajcht, dise Gowen, dee woa ekj junt jäwen. Ekj woa junt Gowen jäwen, waut Apostel sent, Profeeten sent, Evangelisten, Lierasch. Un ekj kaun seenen, daut dee Gowen, dee sent aula hia en onse Kjoakj. Dise Gowen haft Jesus ons uk jejäft, haft junt dee jejäft. Un waut mie Moot moakt, es, wan ekj see, daut dise Gowen, dee woaren jebrukt. Gott haft nich junt de Gowen jejäft aus een Evangelist, aus een Profeet, aus een Liera, om daut bloos fa junt hoolen. Un väle von junt, jie gonen rut un jie brucken de Gowen fa waut Gott junt dee jejäft haft. Un Gott haft junt dee jejäft, om sien Rikj buen. Ekj weet, daut wie aus Kjoakj, wie haben un jie aula toop met een Jäwen, wie haben kunt väl plautdietsche Lektionen äwasaten, wie haben Bieekja jemoakt, un wie schekjen dee Bieekja rut, dee sent aun onse Internetsied fa frie, gonen dee rauf to holen. Dise Wäakj räd ekj met een Frint von Oasis Kolonie, ooda Jäajent doa, un see säd, daut see haud daut seelische Heilunk Buak, daut haud see nu aul toom tweeden Mol derchjegonen met eene Grupp Frues un Mana, waut doa toop gonen. See kjikjten dän Video, waut wie jemoakt haben, see gonen daut Buak derch. Un ekj säd doa jlikj, ekj funk dee opp un fruach, woo daut jinkj met de Lektionen un aul daut. Ekj säd jlikj, ekj daut hia wudd sajen. Oba see säd, see wull bloos Dankscheen sajen to Lebenswasser. See säd, ekj dank Gott fa Lebenswasser. Un see säd, un wie bäden fa junt, daut jie woaren mea, soo aus daut soone Bieekja äwasaten, daut jie woaren mea Menschen halpen. Krakjt daut, waut et hia en Korinta sajcht. Väle Menschen woaren Gott danken fa junt, fa waut jie jedonen haben, fa de Gow, waut jie jejäft haben, fa daut Jelt, waut jie jejäft haben. Un daut sajcht, väle Menschen woaren fa junt bäden, fa de Dinja, waut hee junt en june Henj jejäft haft. Daut es bloos wundavoll. En Reema, wan et sajcht, daut wie sellen de Heilje, de Christen halpen, dee waut daut fält, dan denkj ekj aun de Mission, waut wie en onse Kjoakj haben. Wie haben Missionoaren en onse Kjoakj. Un dise Missionoaren, dee foaren rut un dee doonen Mission. Wie haben eene Mission en, hia es dit soone Boaj, mank de Tarahumara Boaj, wua de Tarahumara Menschen sent. Doa Wieben siene Fru un väl aundre Frind unjastetten, daut dee foaren han. Un ekj haud hia es dit soon Bilt von de Mission doa. Dit es en de Kjoakj doa, waut wie, jo, monatlich unjastetten doonen. Un väl von junt doonen daut veleicht noch besied unjastetten, äare Mission, waut see doa haben. Un soo, ekj räd dise Wäakj met Dolf Wiebe un hee säd, Hundade ha aul Jesus aunjenomen. Hundade ha Jesus aunjenomen un Dusende fält noch. Daut Flakj, daut es doa gaunz op un groot reed, doa fält bloos mea Oabeida, fält bloos mea Menschen. Un wie kjennen Poat doavon sennen. Un hee sajcht, Dankscheen to Lebenswasser, Dankscheen fa junt, daut jie jäwen doonen. Wan jie jäwen doonen, een Poat von daut, daut wie Dolf Wiebe unjastetten un siene Fru, waut dee kjennen, un doabie sennen en dise Mission doa wieda dreien. Wie jleewen nich aus Lebenswasser, daut wie sellen aule Mission selfst eenen, un wie sajen, wie woaren selfst de Mission haben en mank de Boy, en mank de Tarahumaras, ooda en Kjinjaheim. Wie jleewen, Gott haft junt de Gow jejäft, aus Liera un Profeeten un dee Dinja. Un jie haben de Gow, un jie doonen daut aul, un wie aus Lebenswasser komen bloos rom junt un sajen, wie wellen junt unjastetten, got bloos rut un brinjt Gott sien Wuat wieda rut. Eene aundre Mission, waut doa es, es Vida 180, daut weet jie aul, wie doonen dee unjastetten, Licht em Läwen doo wie unjastetten, de Radio Station doo wie unjastetten, waut hia es, de Radio, un nich bloos hia, oba äwa gaunz Mexiko. Een aundret, waut wie monatlich unjastetten doonen, daut es de Mission en Zacatecas, wua de Lorenzo schauft. Isaac Thiessen, dee es ons Jelenkj tweschen de Mission un de Kjoakj. Hee foat doa mau eemol han. Un hee schekjt mie uk een poa Bilda. Un dit es nich een sea kloaret Bilt, oba dit es hia de Kjoakj. Hia es de Kjoakj un dit es hia de lange Rieej Menschen, dee stonen aula, daut de Däaren woaren opgonen. De Menschen komen tiedich un see sent reed, wan de Däaren op sent, see wellen aula de baste Sett kjrieen. Un soo, dit es daut, un dan schekjt hee mie noch een Bilt von de Kjinjakjoakj. Dit es wua de Kjinja aula toop sent, hundade Kjinja. Ekj vesocht dee to talen, oba doa sent mea 100 Kjinja toop. Un ekj docht dise Wäakj äwa dise Kjinja, dee kjrieen doa Äten, dee kjrieen veschiedne Dinja, dee kjrieen Gott sien Wuat doa. Un väle, dee woaren Gott danken, oba dee woaren veleicht nich mol weeten, daut daut von die kjemt. Du hast jejäft, un dise kjliene Kjinja kjennen Gott sien Wuat hieren, de Elren kjennen Gott sien Wuat hieren, un dee kjrieen Äten, wan daut du hast jejäft. Väle Menschen, sajcht et, woaren Gott danken fa waut du jedonen hast. Un nich bloos daut, nich bloos hia es dit soo enne Boy, oba wie haben aundre Missionen, waut de Menschen doonen hia. Een Dinkj, waut mie sea Moot moakt dise Wäakj, es daut wie haben een poa Lied hia enne Kjoakj, un see sent Evangelisten, see wellen de Menschen rieekjen. Un see doonen opp äare ieejne Kosten foaren see rut un halpen Menschen. Oba see dochten soo, woo wudden see dee nich fuaz uk noch Äten brinjen? Soo, see kjeemen hia bie Tacoma, un de Diakon jeef an een Paka Äten, un see neemen daut Äten, see fuaren rut, un see räden met Menschen. See brinjen dee daut Äten un de goode Norecht. Un ekj docht, daut es wundavoll, daut Äten es hia. Un de Menschen haben wie waut de Gow haben. Jie doonen jäwen, un de näakjste nemt, brinjt de groceries un fieet dee doa han, wua emma daut fält. Väle Menschen woaren Gott danken, daut du jejäft hast, un dee woaren fa die bäden. Een aundret Dinkj, waut wie doonen, es, wie doonen One for Israel, doo wie unjastetten. Jie kjennen dise hinjaraun gonen aun Instagram, Facebook, ooda aun YouTube kjenn jie de Videos seenen. Oba One for Israel, Eent fa Israel, daut es eene Organisation, waut von veschiedne Städen Jelt nenkjricht. Un dee nämen daut Jelt un doonen Missionoaren unjastetten en Israel. Un wie kjanen some von de Menschen, waut daut aun doonen. Un wie haben mau eemol en Kontakt met an. Un dise Wäakj läs ekj mie daut een bät no. Daut interessaunte Dinkj es, see sajen daut von daut Jelt, waut jie jäwen, daut jeit 90 Prozent von daut Jelt jeit aula no Israel un 10 Prozent brucken see en Israel uk, oba toom äare Oabeida to betolen. Oba daut es nich, wan wie jäwen doonen, daut dee bloos äare Oabeida betolt kjrieen. Daut Jelt jeit no de Mission, wua Äten un Bibeln un veschiedne Dinja woat jedonen. Soo, see jäwen daut, 90 Prozent jäwen see wajch. Soo, daut es bloos een goodet Dinkj, waut jie doonen. Un wie kjrieen waut E-Mails trigj dise latste poa Wäakj, un dee säden: Dankscheen to Lebenswasser. Dankscheen to die, daut du jäwen deist fa Eent fa Israel, un säden see, dit es waut en Israel passieet. Äwa 40 Prozent mea Menschen sent online, un dee kjikjen online, waut One for Israel haft, om to seenen, wua sent Auntwuaten. Dee kjikjen, woo kaun ekj Jesus aunnämen. 40 Prozent hecha es et jegonen äwa daut latste Joa. Un jie sent Poat von daut, daut de Mission woat betolt, wan jie jäwen doonen. Väle Menschen woaren Gott danken fa junt, waut jie jedonen haben. Wie haben Menschen hia enne Kjoakj, waut äare Gowen brucken aus Profeeten un aus Liera un aus, see foaren rut un see halpen Menschen. Ekj hia von mearere, waut äare Mission haben jemoakt, om rutfoaren, fa aundre Menschen to bäden. Heilunk to bäden, Menschen no Jesus to leiden, opp äare ieejne Kosten. See foaren rut. Ekj fruach eenen von dise Wäakj, waut wudd daut brucken, om daut jie wudden bloos noch mea kjennen doonen? Wiels hee sajcht, dit es miene Oabeit, ekj näm soo väl Jelt aus waut ekj kaun von miene Oabeit un dan dit doo wie besied. Wan ekj wudd mea Unjastettunk haben, wudd ekj bloos noch mea foaren. Un soo ekj saj bloos to aul von ons, wie bloos bliewen bie jäwen, wan wie kjennen mea von dise Dinja unjastetten, daut Menschen jeholpen woaren. Väle von junt, foaren no Campo Fire, no daut Centro un dan doa halpen. Ekj weet von mearere poa Lied, waut doa han foaren no de Oabeit, nom Breisen, ooda nom Boamsteeten, ooda waut emma daut es, no de Oabeit, dan foa jie no Campo Fire un dan räd jie doa met Menschen. Jie sent doa Liera, jie sent doa Profeeten un jie halpen de Menschen doa. Un dee Menschen, dee danken Gott fa junt, fa waut jie jedonen haben. Dee danken Gott un see sajen: "Wie bäden fa junt, daut jie woaren bie dit bliewen un jie woaren wieda mea Menschen halpen." Jie brucken june Gow un väle Menschen danken Gott doafäa. Een aundret Poa Lied, waut ekj met räd dise Wäakj, see foaren rom no Spaunische Ranch hia en onse gaunze Jäajent. Un see foaren doa met dise Indiauna-Junges räden. Some wudden veleicht Cholos nanen ooda waut emma jie dee nanen. Ekj weet nich, aus daut een schlajchtet Wuat es ooda nich. Oba hee säd, see wieren latst met eene gaunze Grupp toop jewast, haud daut Evangelium jebrocht. Un hee säd, sas von de Junges hauden Jesus aunjenomen. Von Doot no Läwen. Es daut nich wundaboa? Un wie en Städen halpen Menschen met. Wie sent bloos soo dankboa doafäa. Wie sent soo dankboa un jesäajent fa onse Vesaumlunk, deena, waut wie enne Kjoakj haben, waut sikj kjemmren om de Vesaumlunk hia, waut sikj kjemmren om jeistelje Oabeit, waut doa fält to halpen. Un wie haben eene gaunze Grupp Diakonen, waut doa halpt hia enne Kjoakj. Wie sent soo dankboa un jesäajent fa onse Diakonen, waut doa met halpen doonen. Un wie sent soo dankboa fa de kjliene Gruppen, waut enne Kjoakj sent. De Kjoakj, dee es groot. Un wie kjanen ons hia nich aula, oba äwa de latste Tiet sent mea un mea Gruppen, waut doa haben aunjefongen. En total sent doa dicht aun 30 Gruppen nu, waut doa toop komen, Läwengruppen, ooda kjliene Gruppen. Un dise Gruppen, dee stonen sikj toop, dee doonen Läwen toop, dee halpen aundre Menschen. Un aundre Menschen danken Gott, daut jie toop komen un daut jie wieda wajch gonen. Un soo, wie wellen bloos doabie bliewen. Ekj weet, daut de kjliene Gruppen, waut wie gonen haben met de Jugend toop un de kjliene Gruppen mank de Lied, aules toop sent doa äwa 400 Menschen, waut aul enne Grupp sent. Un doa sent noch mea un mea, waut oppjesigned haben. Wie wellen bloos noch mea Groups moaken, daut jie kjennen bloos stoakj bliewen un toop komen un junt oppbuen unjarenaunda. Een aundret Dinkj, waut wie haben jedonen aus Läwenswota äwa de latste Joa, wan ekj trigjkjikj un äwen de latste Wäakj, wie haben een poa Bejrafnisse jedonen hia, twee Bejrafnisse hia de latste Wäakj. Oba äwa de latste some Joa haben wie Bejrafnisse jedonen fa Menschen, waut en Trua wieren un waut daut needich Help, ooda needich Help fält. Un wie komen rom un aus Läwenswota un wie sajen, wie doonen wellich de Funeral, de gaunze Bejrafnis fa junt. Dise latste Wäakj hauden wie hia mearere Frues, waut de Äten muaken fa aul dee, waut hia han kjeemen. Väle framde Menschen kjeemen hia derch de Däa. Un some von dee, dee kjeemen lota trigj, krakjt soo aus dis eena, waut dee jeheelt wia, dee kjeemen lota trigj un säden: "Ekj well bloos noch eemol Dankscheen, Dankscheen sajen fa waut jie haben fa onse Famielje jedonen, fa aules, waut jie betolt haben, aul dee Dinja. Wan du jejäft hast, du best Poat von daut. Daut Äten betolt, aul dee Dinja, wie dan de Oabeit, de Oabeida woaren betolt, wan du daut jäwen. Un du best doa Poat von. See danken Gott fa die, fa de Oabeit, waut du jedonen hast." Un soo, wan ekj no daut kjikj, waut onse Jebädsteam deit, wie sent soo dankboa un jesäajent fa onse Jebädsteam, waut hia jieda Sindach zemorjes steit. Väaje Wäakj kjrieech wie eene Message trigj von eene Fru, wie moaken daut nich public Information, waut hia soo aunjeit, oba see schreef ons trigj un see wull sikj bedanken. See säd: "Dankscheen fa disen Team, dankscheen, daut dee haben fa mie jebät, daut see mie haben enjesaulft un jebät fa mie, ekj sie jeheelt." See säd, daut see haud eene Hoat Condition, soo irjentwaut wia aun äa Hoat oajch. Un wie hauden fa äa jebät un steit see wieda fort, see nom Dokta. Un de Dokta säd: "Ekj kaun sest nuscht waut aundret sajen, aus hia es een Wunda passieet, du brukst kjeene Operation haben, dien Hoat, daut schauft gaunz." Un daut es because jie sent tru to de Gow, waut Gott junt jejäft haft. Jie sent de Profeeten, jie sent de Liera, jie sent de Pastors, un jie bäden fa dise Menschen, un dee komen trigj, soo aus dis eena, un sajcht: "Dankscheen. Bloos dankscheen fa mien Frint sennen. Dankscheen fa waut du jedonen hast." Väle von junt, jie deenen hia jieda Sindach zemorjes, jie jäwen Jelt, jie bäden fa de Menschen, jie loden Menschen en, un wie weeten aul, daut es nich wäajen ons. Wie doonen daut nich wäajen ons, oba wie doonen daut because wie sent Jesus goot un wie jleewen, daut Jesus kaun äa Läwen omdreien. Menschen äwa de gaunze Welt, dee woaren dankscheen sajen, dee woaren Gott danken fa die. Ooda see woaren nich. Veleicht woaren see Gott danken fa dee, waut bie die sett, dee, waut die jäwen deit. Un soo, wan du jäwen deist, du best Poat von daut daut aula em Dreien blift. Ekj well die bloos Moot moaken, daut wan du jäwen deist, wan du deenen deist, Menschen rom de Welt, dee woaren Gott danken fa waut du jedonen hast. Un soo, veleicht best du noch nich von dee, waut sajcht: "Ekj sie noch nich Poat von daut, ekj weet noch nich gaunz nau, ekj doo noch nich jäwen." Ekj well die bloos Poat moaken von daut, ooda die enloden, daut du kaust Poat sennen von dit. Wan wie sajen, hia es dit soo, daut wie woaren mea jäwen aus waut velangt es. En aule Wäaj. Un wan daut sajcht, daut wie woaren, daut meent nich soo väl, wan ons daut ieescht utkjemt ooda wan daut ieescht aul dee Dinja. Daut sajcht bloos, daut wie woaren. Dit es wäa wie sent. Dit es een value, dit es een valor. Dän hab wie doa aun de Väaleew henjen, dän hab wie aulwäajen oppjehongen. Un, oba dit es nich bloos daut, daut wua een Bilt es. Dit es wäa wie sent. Dit es wäa wie nich bloos uk sträwen, oba wie sajen, dit es wäa wie sent. Jäwen es een jratra Säajen aus nämen. Ekj fruach een Frint een Stekj trigj, soo waut es de Unjascheet von jäwen un mea jäwen aus waut velangt es? Opp Enjelsch dan saj wie maunchmol extravagant giving. Soo es giving or extravagant giving, daut es mea jäwen aus waut velangt es. Ekj saj, waut es de Unjascheet? Saj mie mol. Jäwen ooda mea jäwen aus waut velangt es? Hee sajcht, jäwen, daut es een goodet Dinkj, wan du jäwen deist mea aus waut velangt es, daut meent soo väl, die deit daut een kjlien bät wee, wan du deist jäwen. En aundre Wieed, du deist een bät waut oppjäwen, toom daut du kaust mea jäwen aus waut velangt es. Wan wie jäwen, sacrificial giving, wudd wie sajen, soo aus een Opfa, dan mott wie some Dinja oppjäwen. Jesus haft ons daut selfst jelieet, waut daut meent. Un soo, ekj hab daut jeseenen von junt, wua Menschen von junt haben Dinja oppjejäft un jesajcht, dit woa ekj oppjäwen, wan ekj well mea jäwen aus waut velangt es. Nich bloos aul dee Dinja kjeepen, waut mie interessieet, oba ekj woa some Dinja oppjäwen. Un ekj un Christy, ons jinkj daut krakjt soo. Dise latste poa Wäakj, wie haben doaräwa jedocht un jesajcht, waut well wie jäwen to daut Mea fa Jesus Project? Toom dit hia aula foadich moaken, de Kjoakj enjastetten, waut wie wellen en Bolivia. Un soo, waut well wie jäwen? Un äwa däm haud wie beide Numma jekjräajen, dit es waut wie jäwen wellen. Un oba ekj säd, wie woaren mau een Deel oppjäwen. Wan wie dit jäwen, dan woaren wie mau een Deel oppjäwen. Ekj well selfst daut Hus aunbuen, ooda irjent waut. Un soo, wie woaren mau uk some Dinja oppjäwen. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken, well doabie bliewen, bie mea jäwen aus waut velangt es, wiels met daut kjenn wie dise Dinja doonen, wua ekj groots hab von jerät. Wie jleewen daut, daut jäwen, daut fangt aun met de ieeschte 10 Prozent von daut Vedeenst. Wie jleewen daut, wan wie daut trigjbrinjen no Gott, daut es eene Aunbädunk. Wie sajen, daut es een Poat von Aunbädunk, wan wie jäwen doonen. Un wie jleewen daut, daut wan wie 90 Prozent fa ons hoolen, waut jesäajent es, kjenn wie mea doonen aus met de 100 Prozent jesäajent es. Soo, ekj well junt bloos Moot moaken, well daut bloos trigjbrinjen no Gott un bloos wieda miljäwrich sennen. Wan hia en Läwenswota, kaun ekj junt sajen, es daut goode Ieed. Wan du sajchst daut ekj well miene Sot streien, wua kaun ekj daut hanplaunten? Un dee von junt, waut de Farma sent, jie doonen daut Launt reed moaken, Steena to Sied un aul daut Stroo to Sied un waut emma jie aula doonen. Un jie sent sea besorcht, daut jie daut Sot en eene goode Ieed woaren streien. Un ekj well junt bloos Moot moaken, wie woaren ons Bastet doonen, waut daut äwaseenen doonen, un daut dise Sot, waut doa jestreit es, daut daut woat eene goode Ieed sennen. Eene goode Ieed sennen, daut doa woat eene goode Arnt trigjkomen, daut doa woat eene goode Arnt komen fa junt un uk fa aul dise aundre Städen, wua doa jejäft woat. Un soo, ekj moak junt bloos Moot, wan jie kjennen un wan jie wellen, daut jie kjennen Poat sennen von dän Mea fa Jesus. Wie wellen dit Projekt foadich moaken, wie wellen de Kjoakj enjastetten en Bolivia. Un soo, wie wellen some Jelt no Israel schekjen. Un soo, wan jie jäwen doonen, jie kjennen Poat sennen von daut. 10 Prozent von waut doa nenkjemt von disen Mea fa Jesus well wie no Bolivia schekjen. No de Kjoakj doa 1 Prozent well wie no Israel. Un ekj lod junt bloos en, dit es eene goode Städ, wua jie kjennen jäwen. Gott haft ons soo jesäajent. Gott haft ons soo jesäajent, wie woaren daut nich bloos fa ons hoolen, wie woaren sajen, wie sent dankboa un jesäajent, wie hoolen daut nich bloos fa ons, wie wellen rikjlich utdeelen, wan daut es, waut de Bibel ons lieet, waut wie sellen doonen. Un soo Gott, dee woat junt säajnen fa daut. Ekj jleew daut un ekj weet daut, daut Gott, dee säajent dee, waut de miljäwrich sent. Un soo, aul em Verut, välmol, välmol dankscheen. Äwa daut latste Joa, even wan ekj trigjkjikj, ea een kjlien bät mea aus äwa daut latste Joa, soo aus de Kjoakj haft kunt rannen met de Unjastettunk von junt aula, waut dee jejäft haben, aul dise Missions, waut aum Dreien bliewen, dee haben jieda Moonat emma äa Jelt jekjräajen, kjrieen dan, woo daut hia opp dit Enj nenkjemt, wie moaken secha, daut see äa Poat kjrieen, waut wie jesajcht haben, waut wie woaren jäwen, wan jie doonen jäwen. Un väle, väle Menschen, dee danken Gott fa waut du jedonen hast. Un dee fonen trigj un sajen, wie bäden fa junt. Ekj bäd fa die aus Läwenswota sennen, soo daut jie woaren wieda bliewen, bie dit reed moaken, available moaken, daut Menschen kjennen Gott sien Wuat hieren, aun de Radio, aun derch Bieekja un woo emma daut es. Un soo väle Menschen woaren Gott danken fa junt. Ekj moak daut bloos op fa junt, daut jie kjennen dän Envelope, waut doa ver june Sett es, kjenn jie rutnämen, doa utfellen. Un dit es fa aulem, fa jieda eena. Dise Wätfru, waut doa nenkjeem, un Jesus, ekj stal mie emma soo väa, haft doa wua aum Ama jesäten. Veleicht nich em Ama, oba hee saut somewhere un hee kjikjt, un jieda eena, dee jeef. Dise eene Wätfru, dee jeef twee mites, ooda twee twee Peso, wudd wie kjennen sajen. Un Jesus säd to siene Jinja: "Hey, kjikj mol, dise Fru, dee haft daut mieeschte jejäft." Na, woo, nu saj mol, soo, woo schauft daut? Woo haft dee daut mieeschte jejäft? Wiels see jeef waut, soo daut see must waut oppjäwen. See jeef soo väl, daut see must waut oppjäwen. See jeef aules han. Un soo, ekj moak junt bloos Moot. Jieda eena kaun jäwen to dit, to disen Mea fa Jesus, daut wie kjennen disen Project foadich moaken. Ekj jleew, ekj haud daut jlikj nich jesajcht, oba ons Budget fa dit Joa, dee es 365.000 Dolla. Un dan von doa well wie 10 Prozent no Bolivia schekjen un 1 Prozent no Israel. Un dan blift about 320.000 Dolla, om dit hia aula foadich moaken un de Dinja, waut wie hia tus uk wellen doonen. Un soo jieda eena kaun jäwen. Somebody haud to mie jesajcht, ekj kaun nich nu jäwen. Miene Koten ooda miene Korn, dee kjrie ekj ieescht mol een Moonat wieda, ooda twee, ooda veleicht dree Moonat wieda. Un dan kaun ekj doano jäwen. Un daut schauft uk. Soo schrieft daut bloos opp, wan jie opp eemol sajen, jie kjennen een poa Moonat wieda, ooda waut emma jie jäwen kjennen, jie sajen, ekj well Poat sennen. Ekj well Poat sennen von daut Mea fa Jesus to mea Menschen rieekjen. Daut haundelt sikj nich om ons, oba wie wellen een Unjascheet moaken fa Gott sien Rikj. Un daut es waut jie kjennen doonen. Soo, un verut aul välmol Dankscheen fa soo aus jie jäwen woaren un soo aus wie kjennen wieda schaufen, om Gott sien Rikj buen. Gott sajcht, hee woat siene Kjoakj buen un wie woaren bloos de Oabeit doonen. Un soo well wie bloos mootich wieda gonen met daut. Voda em Himmel, Dankscheen, daut du ons hast soo jesäajent. Wie kjikjten trigj äwa daut latste Joa un, Maun, doa wieren soo väl Dinja, daut wie wisten nich mol wua han. Woo woat et sennen? Woo woat et een Joa wieda sennen? Woat et noch räajnen? Woat et noch Arnt jäwen? Woat et Covid noch mol jemols opphieren? Waut woat doa aula aungonen? Un hia sent wie, un wie sajen vondoag, wie sent dankboa. Wie sent dankboa un jesäajent. Du hast ons jesäajent met Oabeit, Jesuntheit, Famielje, een gooda Partner. Soo väl Dinja hast du ons met jesäajent. Eene goode Arnt, goode Priesen met de Arnt. Dankscheen doafäa. Du hast ons soo jesäajent. Un wie wellen bloos een Poat trigjjäwen aun die. Wie sajen, dit Poat jeit trigj no die, om dien Rikj buen. Nich fa ons, oba daut mea Menschen woaren von Hal no Himmel jefieet sennen, derch daut wie jäwen doonen. Wan wie daut uk nich aula kjennen hia vondoag vestonen. Un even wan wie uk nich nau weeten, wua dien Wuat aula blift, woat daut Wuat ladich trigjkomen? No, du sajchst, daut woat nich. Dien Wuat woat nich ladich trigjkomen. Un Menschen äare Läwes woaren veendat. Dankscheen, dankscheen doafäa, daut wie kjennen Poat sennen von daut aus Läwenswota, om daut mea Menschen die kjennen kjanen lieren. Wie lowen die un wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen.